Sponsor programmı, torgovaya marka Şerbet. İstinный vkus Востока. Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Vaqıt şerifiñiz hayırlı olsun, aqşam şerifleriñiz de mubarek olsun! Sayğılı dostlar, bugün bizler endi Ramazan bereketiniñ programması çerçevesinde sekizinci iftarımıznı beraberlikte qarşılaymız ve kerçekten de bu içün Allahqa soñsuz defalarca Şükür etemiz ve Alla cümlemizniñ orazalarını qabul etkenini tileymiz. Rabbimiz cümlemizden razı olsun. Ve sayğılı dostlar, bugün raatlıq künü, cumaertesi künü, lâkin buña baqmadan, müminler, musulmanlar özüne raatlıq bermeyip, Allah yolunda ğayret eteler ve nevbetteki künlerni orazanen keçireler. Oraza tutamağanlar ise, oraza tutqanlar içün dua eterler, olarnıñ orazaları qabul olğanları içün dua eterler ve bunen beraber, kene de cemaat olaraq biz beraberlikte bu Ramazan bereketini yaşamaqtamız. Tünevin bizler Qurman rayonından canlı yayın yapqan edik ve o yerdeki iftarnı taqip etken edik. Ramazan bereketi kerçekten de Qurmanğa da barıp keçkeninde endi emin oldıq ve bugün endi o yerdeki iftarnıñ bazı bir levhalarını köstere bilemiz. O yerde, bilgenimiz kibi, eki yüzge yaqın insan toplaştı, eki yüzden de ziyade, atta sadece erkeklerniñ sayısı eki yüzden ziyade oldı, olardan ğayrı da qadınlar da toplaştı ve beraberlikte böyle cemaat sofrası bol-bol şekilde toplandı. Ve bu iftarnı, bilgenimiz kibi, yerli cemaattan adamlar özleri teşkil ettiler. Ve bugün de, eminim, Qırımnıñ farqlı şeerlerinde kene de iftarlar keçirilmekte ve biz olarnı da, inşallah, diger şeerlerde olacaq iftarlarnı da, yani taqip etecemiz ve yarın bizler Bağçasaray rayonından canlı bağ quracamız, bunı birden ayta bilem. Ve o yerde de bizim qardaşımız Seycilil Halilov çalışacaq. Bugün ise Seycilil dostumız bizler içün Ramazannen bağlı ve umumen ayatımıznıñ semereli keçirilmesinen bağlı bir tevsiye azırladı. Keliñiz, onıñ tevsiyesini bugün kene de eşiteyik ve nasıl acayip bir fikirnen paylaşacağını ondan bileyik. Selâm aleykum, hayırlı aqşamlar, Tevsiyeler rubrikası ve bugün nevbetekisi. Mıtlaqa çoqsumız bu kibi allarğa qaldıq. Olarnıñ adı, Allam, temçit vaqtını qaçırdım. Elbet, qasevet, yaramay duyğular, fikirler, bugün bir şey yapıp olamam, ölecem, orazamnı tutıp olamam ve ilâhre. Nevbetteki tevsiye raat ve semereli olmağa yardım etecek. Birinciden, elbette, siz raat olmaq kereksiñiz. Raat olmaq. Qasevetlenseñiz, ne içün öyle oldı, ne yaptım de öyle oldı kibi suallerinizni qoysañız, çoqça küç sarf eteceksiñiz, bolduracaqsıñız, semere az olur ve ilâhre. Raat olsañız, özüñizge Alla oldı işte, sağım, amma bir kere aşamadım, keç turdım, bir şey olmaz, bitti. Ekinciden, bu aqqında çoq tüşünmemek. Kün devamında, A, saba aşamadım, saba keç uyanğan edim, aşamadım, aşamadım, demek küçüm az olacaq. Elbet, öz-özüñizge bu sözlerni çoq kereler aytsañız, öyle de olur ve küçsiz olacaqsıñız. Üçüncisi, elbette, dua yapmaq. Dua ve dua, Allanıñ yardımını soramaq, orazanı tutmağa yardım etsin, yengillik ketirsin. Ve dörtüncisen, dörtünciden soñkisi, çoq küçenmemek, çoq çalışmamaq. Yani ağır işlernen oğraşmañ, fizik işlernen. Baqıñ, tahminen on saattan ziyade aşamadıñız, faydalı maddeler bedeniñizde yoq. Çoq çalışmañ ve inşalla iftarğace barıp yetersiñiz. Neticede, sabalığıñıznı aşamasañız, birinciden, qasevetlenmeñiz, bu fikirde toqtap qalmañız, dua etiñ ve qarardan ziyade çalışmañ. Bu sizge, ümüt etem, inşalla yardım eter. Hayırlı aqşamlar ve körüşkence! Secil qardaşımızdan daa bir tevsiye aldıq, inşalla cümlemizge faydalı olur dep ümüt etemiz. Ve bunen beraber, sayğılı seyirciler, şunı da qayd ete bilemiz, Ramazan ayında daa semereli olmaq içün, elbette ki, musulman camilerden faydalana bile. Yani camige barsa, ille bir de bir kimsege yardım ete bile, ya da o yerdeki bir de bir merasimge qoşula bile. O yerdeki suhbetten, vaazdan, iftardan, namazdan, er şeyden faydalana bile. Bu, elbette ki, bizim Ramazanımıznı daa semereli keçirmek mümkün. Ve bu munasebetnen bizler bugün studiyamızğa Aqmescitniñ merkeziy camisi, Kebir caminiñ imamı Niyazi ocamıznı davet ettik. Selâm aleyküm, Niyazi ocam. Aleyküm selâm. Niyazi ocam, tünevin bizler endi Ramazannıñ birinci aftasını ozğardıq, ayta bilemiz. Bugün endi sekizinci iftarnı qarşılaymız. Umumen, siz içün bu künler nasıl keçti? Öz teessüratlarıñıznen paylaşarsıñızmı? Elbette ki, men beklegenim kibi oldı, çünki er yılda bizler köremiz, böyle sıcaq avada çoqusı belli ki, qıynalacam dep, amma buna baqmadan Ramazan ayında bilemiz ki, Allahu Teala cennet qapılarını aça, ceennem qapılarını qapata, em de şeytanlarnı zıncırlarğa bağlay. Onıñ içün bu ayda başqa ayğa baqqanda oraza tutmaq çoq qolaydır. Ebet, yani başqa aylarda sünnet bile, nafile oraza tutmağa istesek, yazda belki de Farqını emen duya insan, eger tutsa. İnsanlar ne deyler? Kebir camige kelgen insanlar nasıl deyler? Öz, olarnıñ duyğuları nasıl? Men paylaşqanım kibi, er kes de öyle. Çünki er kes öyle dey. Ramazan ocam, Niyazi ocam, bağışlañız, kerçekten de bu sene Kebir camide bayağı çoq merasimler ötkerilmekte. Ve umumen alğanda, menim atta böyle bir resimim köz ögümde peyda ola, Ramazan bereketi de aynı şekilde keçe, ayta bilemiz. İftarlar olsun, çeşit türlü merasimler, toplaşuvlar camide keçe ve bizim yayınlarımız da camilerge bağlı. Asılında bu yerden caminiñ emiyetini köre bilemiz. İslâmda camilerge ne qadar diqqat ayırılmaqta? İslâm dinimiz cemaat ruhuna çoq büyük emiyet bergendir. Çünki cemaat olğan yerde Nimetniñ bereketi, Allahu Taalânıñ rahmeti, ibadetniñ lezzeti duyula. Elbette ki, em de cemaatnen yapılğan ibadetler, meselâ, namaz kibi, namazda bilemiz ki, cemaatnen qılınğan namaz 27 derece artqaç sevabı alına. Onıñ içün bizim dinimizde cemaatqa çoq büyük emiyet berilgendir. Bizler bu namazlarımıznı, Allahu Taalânıñ bizlerge emir etken namazlarımıznı cemaatnen eda etmek içün, elbette ki, camiler kerektir ve bunıñ içün camiler qurulğandır. Eñ birinci, dünyada eñ birinci qurulğan cami, bizler bilemiz ki, Kâbe-i Şerifni sarıp alğan, Kâbe Şerifni sarıp alğan bizim muqaddes camimiz, Mescid-i Haramdır. Bu eñ birinci camimiz. Ondan soñ Kubadaki Mescid-i Aqsa quruldı. Ondan soñ Kuba mescidi ve soñuncı bu Peyğamber Efendimizniñ mescididir, Medine-i Münevverede. Ve Peyğamber Efendimiz de, bilgenimiz kibi, Mekkeden Medinege icret yapqanda eñ birinci yapqan işi cemaatinen, ashabınan beraber cami qurmaqtır. Çünki bilemiz ki, cami bu cemaatnı toplağan yerdir. Ve musulman cemiyetiniñ temeli kibi oldı o. Elbette ki, em de musulman cemiyetiniñ temelidir, em de bizler camilerde, meselâ, caminiñ süsü nedir? Bu, namaz qılmaq, camilerde Quran oqumaq, diniy bilgiler almaq. Camini qurmaq demek, sadece qurmaq demek, bu, inşa etmek ve onı boyalamaq degil. Elbette ki, camilerde bizler nasıl bir qafesniñ qıymeti bülbülnen olsa, caminiñ de qıymeti ve quvançı cemaatnendir. Onıñ içün bizler, elbette ki, ellerimizden kelgeni qadar öz camilerimizni boş qaldırmamaq kerekmiz. Bizim sevgili sahabelerden Ömer radıyallahu anhnıñ buyurğanı kibi, Camiler bu Allahnıñ evleridir. Ziyaret olunğan, ziyaret etkenge, elbette ki, ziyafette bulunacaq. Onıñ içün bizler, eger de Allahu Tealâğa musafirlikke kelsek, Onıñ evlerinde, camilerinde ibadetler yapsaq, mutlaqa Onıñ da qarşılığını körecekmiz. Yani bu, Peyğamber Efendimizniñ em de hadislerinde çoq buyurılğanı kibi, bizler Öz camilerimizni öz evlerimizden daa çoq baqmaq kerekmiz. Abadanlaştırmaq, elbette ki, onı güzelleştirmek kerekmiz. Niyazi ocam, camilerde namaz ve ibadetlerden ğayrı daa bir şeyler yapılmaq mümkünmi ya da bu sadece böyle Allahnen subetleşmek içün bir yermi? Endi camiler, men aytqanım kibi, bu Allahnıñ evleri olğanı içün, elbette ki, mümkün olğanı qadar dünyaviy meselelerni qonuşmamaq, yani alış-verişten, bilmeyim, avadan, suvdan degil de, elbette ki, diniy meseleler, dersler, iftarlar, Yani böyle merasimler keçe bilir, elbette ki. Amma umumen cemaatnı birleştirgen, misal içün, bir de bir toplaşuv keçirmege kerek olsa, camide keçirmege mümkünmi? Yani cemaat işlerinen oğraşmağa mümkünmi camide? Eger bu diniy meseleler olsa, meselâ, imam toplaşuvları olur, böyle toplaşuvlar keçirme mümkün. Amma misal içün, qasabamızda musulmanlar yaşay ve meselemizni çezmek kerekmiz, camide toplaşmağa mümkünmi? Mümkün olğanı qadar, endi caminiñ içinde begim degil de, azbarında olur. Amma kene de merkez kibi qullanılmaq mümkün, elbette ki. Niyazi ocam, bu sene Ramazan ayı devamında Kebir camide, yani siz imamlıq yapqan Kebir camide pek böyle bir sıq programma tizilgen ve bizim mühbirlerimiz meraqlanıp barıp seyir etti, neler olıp keçe eken o yerde ve o yerdeki musafirler ve diger imamlarnı da kördi. Keliñiz, bu levhamıznı beraberlikte seyir eteyik. Ramazan, yılnıñ eñ müim ayı, çünki bu, Quran ayı. Aynı bu ayda Muqaddes Kitap endirilip başladı. Aynı Quran ve oraza vastası ile bizde öz irişme ve eksikliklerni, Tañrığa ve O yaratqan şeylerge munasebetimizni ve hususan Quranğa munasebetimizni eyileştirmege unikal imkânlar açıla. Allau Taalânen qonuşmağa isteseñ, dua et. Alla sennen qonuşqanını isteseñ, Qurannı oqu, dep nafile aytılmadı. Allanıñ oqumaq emirinde teren mana saqlı, insan öz-özüni, yaşağan dünyanı ve Qurannı oqumaq kerek. O, dünyanıñ eñ büyük kitabını oqup, tekrar ve tekrar öz yeri, vazife ve yolu, Yaratıcı aqqında tüşüne. İnsan Muqaddes Kitapnı qoluna alarken, dünyada iç bir şey tesadufen olmağanını ve er şey belli bir qanunlar boyunca yaşağanını añlar ve ilk evelâ yüz bergen bütün vaqialarda Allanıñ merametini körer. Mibarek Ramazan ayınıñ er kününde Kebir camide mukabeleler, yani Quran oquvları, teravih namazları ve vaazlar keçirile. Bu maqsadnen Qırımğa türkiyeli din ocası Abdullah Tekin keldi. Onı Türkiye Cumhuriyetiniñ diniy idaresi yolladı. Er yıl beşer, onar oca Qırımğa kelip, sırf Ramazan içün, Ramazanlarda bazı camilerimizde teravih namazları qıldıralar, Quran oquylar, balaçıqlarımızğa bir şeyler ögreteler. O maqsatnen qaç yıldan berli böyle bir adetimiz bar, Qırım musulmanları diniy idaresi olaraq ocalarnı davet ete edik. Er kün saat on yediden başlap mukabele keçirile. Afiz bir cüzni, yani Qurannıñ otuzıncı qısımını oquy, böyleliknen Ramazan ayı içinde kitapnı tamamlay. Abdulla bey Tekin bu işniñ müimligi aqqında ayta. Qur'an-ı Kerim oqundığı zaman onı diqqatli bir şekilde diñleyiñiz ki, Allah'ın muttaki qulları, yani Allah'tan qorqan kişiler içerisine giresiniz diye buyurmaktadır. O yüzden Kur'an-ı Kerim her nerede, nasıl ve ne şekilde okunuyorsa okunsun, gerek camide, gerek arabada, gerek evde, gerek e, diğer yerlerde okunduğunda onu hiç konuşmadan can kulağımızla dinlememiz bizim için bir farzdır. İftardan soñ Kebir camide vaazlar başlana, soñra teravih namazınıñ 20 rekâtı oqula. Namaznıñ vaqtı qararnen 45 daqqağa yete. Ramazan ayı musulmanlar içün pek müim olğanını unutmamalımız. Onıñ er künü ve saatı bereket ve hayırğa tolu. Öz vazifelerimizge kerekli derecede diqqat ayırayıq. Alla epimizge yardımcı olsun! Aqmescitniñ merkezinde bu Kebir camide, acayip 500 yıllıq Kebir camide er kün iftarlar keçirilmekte. Bilgenimiz kibi, bu ayda Ramazan çadırı açıldı o yerde ve, elbette ki, ürmetli imamlarnıñ artından teravih namazlarını da qılmağa mümkün bu camimizde. Şimdiki vaqıtta bu Aqmescitniñ merkeziy camisi sayılmaqta ve bugün bizim studiyamızda sayğılı ocamız Niyazi oca bu caminiñ imamıdır. Niyazi ocam, Kördik, yani kerçekten de çoq faal şeyler ötkerile Kebir camide ve umumen Qırımnıñ camilerinde böyle merasimler cemaat beraberlikte keçire ve toplaşa. Lâkin bunı da soramağa isteyim, asılında İslâm sadece camilernen bağlı degen fikir doğrumı? Yani misal içün bizim qasabamızda cami olmasa, demek de İslâmımız da yoqmı? Şimdi camiler bu bir memleketniñ islâmiy nişanıdır. Yani bizim Vatanımıznıñ Qırımnıñ, meselâ, eskiden qalğan camileri, medreseleri, aziz yerleri ya da türbeleri, bu bizim Vatanımıznıñ islâmiy şeadetnamesidir. Elbette ki, men aytqanım kibi, cami, bu bizim milletimizniñ, qırımtatarlarnıñ ve umumen musulmanlarnıñ toplanacağı bir yerdir. Yani Beraberlikte Allahu Tealâğa sığınacaq yerleridir. Elbette ki, cami tışında da ibadet yapılır. Yapılmazmı? Elbette ki, yapılır, amma. Cemaatnı birleştirmek kerek. Elbette ki, iç olmasa aftada bir kere, meselâ, cuma namazında cemaat toplana, bir-birlerini köre, bir-birinen öz fikirlerinen paylaşa, bir-birini hayırlay. Yani bayram olaraq bu künleri keçe. Onıñ içün mıtlaqa camilerde degil de, elbette ki, başqa yerlerde, evde olsun. Çünki bizim Peyğamberimiz de buyurmıştır ki, öz evleriñizni qabristanğa çevirmeñiz, yani evleriñizde de ibadet yapılıñız, namazıñızı qılıñız, orazañızı tutuñız, öz evlâtlarıñıznı dinge davet etiñiz, onlarğa bu islâmiy ve diniy bilgilerni aşlatıñız, buyura. Yani cami olmasa, yani cami olsa da, olmasa da, olsa da, İslâm bizim evimizde de, bala-çağamızda da, aile azalarımızda da, azbarda da, bazarda da, er yerde olmaq kerek. Er yerde olmaq kerek, ebet. Asıl bu yerde Peyğamber Efendimizniñ bu hadisini nasıl añlay bilemiz? Yani, Peyğamber Efendimiz buyurdı ki, onıñ hususiyeti şunda ki, musulmanlar içün bütün yer yüzü cami kibidir. Bunı nasıl añlay bilemiz biz? Yani, çünki er bir insan, meselâ, sefere çıqa bilir, yolculıqqa çıqa bilir. Yani, bu ne demek? Allahu Tealâğa ibadet vaqtı keldimi, Er bir musulman temiz-pak olıp, Allahu Tealâğa öz vazifesini becerip, oña taqdim etmek kerektir. Yani buna mutlaqa cami olmaq kerek degil. Men aytqanım kibi, er bir yerde namaz da qılınır, er bir yerde ibadet etilir. Evlerde de, tışarıda da, yolda da namazlıqnı töşedi insan, öz namazını, vazifesini becerdimi, Allah qabul etsin. Ebet, Niyazi acam, ve daa bir sualim bar. Meselâ, teravih namazlarına qadınlar barmay, böyle adet oldı. Asıl İslâmda nasıl bu şekilde, qadınlar da bara bilemi teravih namazlarına, cuma namazlarına? Şimdi qadınlar içün em cuma namazı, em teravih namazları onlar onlar içün vacip de degil, farz da degil. Onıñ içün onlar evlerinde. Yani bu ne içün böyle yapıldı? Yani qadınlar daa çoq camilerge kelip de erkekler arasında körünmesinler. Yani, elbette ki, erkek, qadın bir-birinen böyle ibadethanede körüşseler, bazı insanlarnıñ fikirleri deñişe bilir. Onıñ içün mümkün olğanı qadar qadınlar öz evlerinde bu ibadetlerni qılsalar, daa uyğun körülgendir. Amma kelseler, elbette ki, bunıñ bir zararı yoqtır. Ve bunı, bundan çıqqan daa bir sualim bar. Öyle ise, yani qadınlarımız camilerge çoq barmasalar, bu camideki müitni Evimizde nasıl yarata bilemiz? Elbette ki, cami ruhunı ve bunı öz evlâtlarımızğa aşlamaq içün, birinciden evlâtlarğa bayram künleri, bayram namazları, cuma namazı künlerinde evlâtlarını, elbette ki, camige ketirmek kerekmiz. Yani onlar cami ne olğanını bilmek kerektir. Bu cemaatnıñ ruhunı körmek kerektirler. Ve bu ruhnı da öz evimizge ketirmek kerekmiz. Yani camide bir şeyler eşitken olsaq, evdekilernen paylaşacamız. Vaazlar ola, hutbeler keçe işte. Anda ögrengen, eşitken şeylerimizni evde de öz evlâtlarımızğa, öz qadınlarımızğa, hanımlarımızğa ögretmek, tenbiyelemek kerekmiz. Ebet. Çoq sağ oluñız, Niyazi ocam. Belki de seyircilerimizge bir tevsiyeñiz olur, tilegiñiz olur. Allah Teala cümlemizden razı olsun. Birinciden, bizlerni sağ-selâmet bu mubarek Ramazan ayına qavuştırdı. Mana, bizler, elhamdülilâ, endi bir aftasını keçirdik. Allah Teala bizlerge kene de bu şekilde bu Ramazan ayını, orazamıznı sağ-selâmet tutıp, bayram namazına qavuşmaya bizlerge nasip eylesin. Amin. Çoq sağ oluñız. Allah sizden razı olsun, Niyazi ocam. Niyazi ocamız bugün bizim studiyamızda edi. Onı er kün bizler Kebir camide köre bilemiz. Çünki o Kebir caminiñ imamı. Hatırlatam sizlerge. Ve sayğılı seyirciler, subetimiz devamında biz Medinedeki camini hatırladıq. Yani Peyğamber Efendimizniñ Medinege hicret etkeninen, o yerge köçkeninen birinci yapqan işi cami qurmaq olğanını ayttıq. Ve keliñiz bu caminiñ tarihınen qısqadan tanış olayıq, ne olğanını beraberlikte köreyik. Musulman aleminde eñ emiyetli camilerinden biri bu Muhammed salâllahu aleyhu ve sellemniñ Medine şeerinde yerleşken camisidir. Mescid en-Nebi bugünde-bugün Peyğamberimizniñ nurlu yüzüni añdıra. Muhammed salâllahu aleyhu ve sellem bu caminiñ qurulışında iştirak etken edi. Bu inşaatnıñ yeri meraqlı şekilde saylanıldı. Peyğamberimiz Mekkeden hicret etip Medinege kirgeni vaqıtta, şeerde onı müminler qarşılay edi. Ve er bir yerli musulman Peyğamber Efendimiz onıñ evi yanında yerleşkenini istey edi. Kimseniñ canı ağırmasın dep, meseleniñ çezilmesini devege qaldırdılar. Peyğamberimizniñ devesi angi yerge tizlerine engen olsa, Muhammed salâllahu aleyhu ve selem o yerde cami qurmaq içün topraq satın aldı. Qurucılıqta sade malzemeler qullanıla edi, yani tola, balçıq, nehl kevdeleri ve pıtaqlar. Künümizge qadar qadimiy cami etrafında yañı qısımlar ve bölümler quruldı. Çeşit ükümdarlar camini bezetip keñleştire ediler. Şimdi caminiñ mimarlığı klassik nümünedir. Mında ibadetler, toplaşuvlar ve mahkeme içün dört köşeli azbar mevcut. Kökke 106 metr yüksekliginde minareler uzana. Caminiñ eski qısımda Rauda adınen belli dünyanıñ eñ güzel köşelerinden biri yerleşe. Rauda cennet bağçası demektir. Millionlarnen musulman Allahu Taalânıñ mukâfatını qazanmaq içün bu yerge ibadetke intılalar. Caminiñ meydanlığı 500 biñ kvadrat metr olıp, 600 biñ insannı qabul ete bile. Bu caminiñ yeşil qubbesi astında Peyğamberimiz Muhammed salâllahu aleyhu ve sellem defn etilgen. Onıñ yanında Azre Ebu Bekir ve Ümerniñ mezarları yerleşe. Medinede yerleşken En-Nebi camisi er bir mümin içün emiyetli yerlerden biri sayılır ve musulmanlar içün muqaddestir. Medinedeki En-Nebi camisi, elbette ki, musulmanlarnıñ ekinci muqaddes camisi sayılğanını bilemiz ve Alla cümlemizge bu camige de barmağa bizge qısmet eylesin, çünki o yerde Peyğamber Efendimizniñ qabri de yerleşe ve hacğa, ümrege barğan musulmanlar mıtlaqqa bu camini de ziyaret etmege tırışalar ve böyleliknen Peyğamber Efendimizni de ziyaret etken olalar. Ve bu ayrıca sevapqa lâyıq olğan bir ibadettir. Alla cümlemizge bu yerlerni körmege nasip eylesin. O yerler aqqında hatırlarkenimiz, elbette ki, bu yerler Peyğamber Efendimizni hatırlağanını bilemiz. O yerler gül qoqusını etrafqa saçalar ve Peyğamber Efendimiz de gül misalinde bir adam edi. Ve Peyğamber Efendimizniñ sünneti cümlemiz içün bir yol kösterici olsun. Biz soframızğa baqsaq, kene de Peyğamber Efendimizniñ sünnetini hatırlay bilemiz. Meselâ, Peyğamber Efendimiz digerlerinen tatlı ve güzel şeylernen paylaşmağa seve edi. Bizim soframızda ise şerbet tatlılıqları bar ve bu tatlılıqlarnen de biri-birimiznen paylaşsaq, men belesem, bir de Peyğamber Efendimizge oşamaq niyetini qoşsaq, bu mıtlaqqa sevapqa yazılacaqtır. Sayğılı dostlar, bugün bizler Quran-ı Kerimden daa bir ayetni keçmege azırmız. Yani bugün bizler ende sekizinci künge ulaşqan olsaq, Sekizinci cüzden bir ayetni sayladı bizler içün Ridvan ocamız ve nasıl ayet olğanını artıq endi ondan özünden ögrene bilemiz. Keliñiz, büyük meraqnen onı da diñleyik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve nâdâ ashabul cenneti ashaben nâri en kad vecednâ mâ vaadnâ rabbunâ hakka. Fehel vecedtum mâ vaade rabbukum hakka? Kâlû naam. Feezzene müezzinun beynehum el-la'netullâhi alel-zâlimîn. Ellezîne yasuddûne an sebîlillâhi ve yebgûnehâ ivecâ ve hum bil-âhireti kâfirûn. Sadakallâhu'l azîm. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh, sayğılı ürmetli seyircilerim. Bugün biz Araf suresiniñ 44-nci ve 45-nci ayetlerini oqudıq ve inşallah Yüce Mevlâmıznıñ bu ayet-i kerimede bizler içün neler tavsiye ettiklerini, neler haber berdigini ep beraber bir baqayıq. Ve nâdâ ashabul cenneti ashaben nâr, O kün cennette, cennette olğan kimseler ceennemliklerge böyle buyuracaqlar, böyle aytacaqlar, En qad vecedna ma vaadena Rabbuna haqqa, Biz Rabbimizin bizlerge berdigi nimetlerni taptıq, bulduq, episi haqtır, kerçektir diycekler. Fehel vecedtum ma vaade Rabbukum haqqa, Siz ise Allahu Tealânıñ sizlerge Azırladığı o ceennem azabını kerçek olıp taptıñızmı, kördiñizmi, kerçekten o azaplar barmı? Qalû naam, ceennemlikler de aytacaqlar, ebet. Feezzene muezzinun beynehum el-la'netullahi alez-zalimin, ve aralarında nadi, çağırğan, davet etken kimse, kâfirlerge lânet olsun dep qıçıracaqtır. Ellezîne yasuddûne an sebîlillâhi ve yebğûneha iveca, O kâfirler aqqında Allahu Tealâ ayta, olar öyle kimseler ki, Allahu Tealânıñ dininden şaşırtmağa ve Allahu Tealânıñ dinini bozmağa çalışırlar. Ve hum bil âhireti kâfirûn, olar ahiret kününi de inkâr eterler, ahiret kününe inanmazlar. Allahu Tealâ oqudığımız bu ayet-i kerimede bizlerge bir qaç ususqa diqqat etmemizni tavsiye eteler. Birincisi, biz mıtlaqa Allahu Tealânen qarşılaşaycaqmız. Bu mıtlaqa cennetniñ de, ceennemniñ de bizlerge azırlanğan azabnı da ve berilecek yahşı bizlerge nimetlerni de mıtlaqa körecekmiz. Onıñ içün mümin Qalbinen, yüreginen iman etip, boların episiniñ kerçek olduğını inanğan kimsedir. Ve kim anda ketti, kim onı kördi, kerçekten barmı cennet, kerçekten barmı ceennem dep tüşüngen adamlar, ahiret kününi inkâr etken, ahiret kününe inanmağan kimseler olıp sayılırlar ve Alla muafaza eylesin, dinden çıqarlar. Kerçek mümin muaqqaq Allahnen qarşılaşacağını, mutlaqa cennetni ya da ceennemni körecegini iman etmesi, inanması kerektir. Böyleliknen Allahu Teala cennette oturıp ep beraber muabbetleşken müslümanlarnıñ qardaşına, Atırlaysıñmı, biz dünyada yaşadığımız vaqıt böyle-böyle bir kâfir bar edi, böyle-böyle bir inkârcı bar edi, Bizim oğa, Allahu Teala böyle yaparsañ cennemde seni böyle cezalandırır, bu yanlıştır, böyle bir şey yapma, dep buyurdığımız birisi bardı, o da bizni diñlemez edi. Acaba o ne yapa, qanda şimdi, dep meraqlanacaqlar. Allahu Teala da olarğa perdeni açıp, cennemdeki onıñ vaziyetini kösterecektir. Ve olar kerçekten olarnıñ cennemde azap çektiklerini körip, olarğa buyuracaqlar, Siz, bizim sizlerge haber berdigimiz, bizim sizlerge ayttığımız Allahu Tealânıñ bu azabını kerçekten kördiñizmi? Olar da aytacaqlar, E, kerçekten kördik, aq eken, dep buyuracaqlar. Biz de Allahu Tealânıñ bizlerge berdigi nimetlerni aqiqaten kördik ve atta tüşündigimizden daa çoğunı kördik, dep buyuracaqlar. Cehennemlikler de, öz tarafından, Allahu Tealânıñ sizlerge berdigi o nimetlerden bizlerge de beriñiz, dep rica etecekler. Amma cennette olğan müslümanlar olarğa, Allahu Tealâ bu aşnı, bu rızıqlarnı sizler içün aram etti, dep, olarğa o rızıqlardan bermeycekler. Allahu Tealâ bu dünyada Onıñ emirlerini yerine ketirip ve em de bu mubarek ayda şeytanların zıncırlarğa uruldığı vaqıt Oğa daa çoq ibadet etip, Onıñ soñsuz nimetlerinen tolu olğan cennetlerine kirip, o rızıqlardan rızıqlandırmağa, o rızıqlardan rızıqlanmağa epimizge inşallah nasip ve müesser eylesin. Bu acayip ayet-i şerifni eşitip, elbette ki, er birimiz öz-özümizden soray bilemiz, bizler aceba angi gruppada olacamız? Töpeden aşağa sual soracaqmı ya da aşadan töpege cevap berecek insanlar arasında olacamız? Alla cümlemizge cennet ehlinden olmağa, cennette bulunğan insanlarnen beraber olmağa ve cennet bağçalarındaki meyvalardan da bir lezzet almağa nasip eylesin. Bunı Allahtan soraymız, hususan Ramazan ayında bizim dualarımız daa çoq qabul olunadır. Bizler öz soframızğa baqsaq ne köre bilemiz? Soframızda şerbet tatlılıqları bar. Bu da bizge cennetten bir hatıra olaraq olsun, yani hatırlatsın, bizim bu dünyamızda bu kibi tatlı şeyler olsa, aceba cennette bizler içün neler azırlanğan eken? Bilgenimiz kibi, oraza tutqan müminniñ eki quvançı bar, birisi iftar vaqtinde, biz de iftarnı sabırsızlıqnen bekleymiz, ve ekinci quvançımız, Em de, inşallah, ahirette olacaqtır. Bugün Aqmescitte birinci quvançımız saat doquznı 40 daqqa keçkende kelecek. Yani bu vaqıtte Aqmescitte ezan oqulacaq. Qırımnıñ diger şeerlerinde bir qaç daqqa farqnen kene de insanlar ve müezzinler beraberlikte iftarlarnı açacaqlar. Ve Alla cümlemizniñ orazalarını qabul etkenini tileymiz. Alla cümlemizden razı olsun ve bu mubarek daqqalarnı kene de duanen keçirmege, Allahqa yalvarmaqnen ve öz tileklerimizni tilimizge ketirip Allahqa yalvarmağa Tevsiye etemiz ve Alla cümlemizniñ dualarını qabul etkenini isteymiz. Sağlıqnen qalıñız. Allahım, Sen Saña itaat etken kimseni yükseltirsiñ. Saña secde etmek ne büyük şereftir! Secdelerimiznen bizlerni yükselt. Allahım, Saña itaat etmekten hoşnutlıq duyayıq. Oraza tutmaqnı, namaz qılmaqnı ve er türlü yahşılıq yapmaqnı bizlerge qolaylaştır. Yahşı amellerimiz bizni adım-adım güzelleştirsin ve derece-derece yükseltsin. Allahım, Seniñ güzel adlarıñ arasında El-Aziz ve El-Fettah adlarıñ da bar. Sen izzet saibisiñ, er şeyge ğalipsiñ ve Sen er türlü sıqıntılardan qurtarğan, er türlü qapularnı açqan Allahımsıñ. Bizim ögümizde ğalebe qapularını aç. Biz musulmanlarnı ğayretnen çalıştırtıp, er şeyde muvafaqiyetli et. Beklemegenimiz yerden bizge yardım et. Sponsor программы торговая марка Шербет. Истинный вкус Востока.